Ana bana ibonokerete anini kuyira nyumba ya mogoro baukire rware nturene ya Mukiriti Mau, na aria nyumba ino indi irethirite ikiwata monki na kuya yonthe buru. Akari ba nturene indi baria batamenya kaumo ka monki kongwe imbio ni bakuromba mwekuru nti wa kwewa utethio. Ibethirite bakimenerakia kinya thirikari ya kaunti ni wagi bwa ngari ya kworia monki ndene ya tauni iu. Kelvin Kimathi na kulikithia. Kii kiao na nkatho kiri Murungu nyuma ya twana tuna kwonokera cialela Mukiriti Mau nyuma ya nyumba imwe kugwata mwanki na kuya yonthe buru muthenya wa oro na aria mwekuru Njei atiukene buru kumania ntamira mwanki uyu itiite ntere iu. Ni maajabu twona ndene Mukuri akui na secondary ya Kithoro. Ii itawa Timau Secondary School Mixed. Tukurigara mono nontu mantu jaria tweja kwona gintu kia mwendo jwa thaa 9, tutiretikia akari ba Timau Mukanjeji. Guti gintu kiratigwa ku kwa ng'ina umunene. Nja yathira yonthe kinya gikingi. Hapa ni Timau Riverside, kijiji ya Riverside, karibu na Timau Secondary, ambapo kuna mama amechomekewa na nyumba muda wa saa 9, mama munene. Tumeokoa watoto wanne, lakini nyumba yote imechomeka. Aturi ba mwekuru uyu uri yuyu twana tu baria batamenya buru kaumo kongwa ka mwanki uyu bauritie buru mwekuru uyu utetherue na inya muno na kiao, niuntu atiukene kumania na ithithia ri buru ritabangiri. Kwa hivyo nataka kusema sisi tumeachwa na vila kitu. Sasa hapa tunataka mambo na usaidizi. Kwa hivyo serikali yetu sasa ijue tunataka usaidizi kutoka kwao. Tumepata OCS alikuwa hapa, deputy OCS alikuwa hapa, hata DO amekuwa hapa, chief amekuwa hapa, assistant chief amekuwa hapa, na wameona vile kumeendelea, na wamesema tuachwe sisi watu kama watu wa kijiji, tujue ni nini tutafanya. Langu kenye naweza kumwambia watu wa kijiji, huyu mama anataka usaidizi. Saa hii hana manguo, saa hii hana kitu ya kukula, saa hii hana mahali pa kukaa. Na kama sisi ni watu wa kijiji, tunastahili tumsaidie. Na Timau uri mucii umunene buri buru thirikari ya kaunti ya Meru rungu rwa ngavana Faith Kawira Mwangaza ntere jitiona ngari kinya imwe kworia mwanki kuumania na iria iri ntere ikuthamirwa ntere cia Mutindwa, na aria makarika yao buru yati utema ntame ntere ii yatikone utethio buru kwa kaita thaa ii. Na niuntu utethio bukai bwa kworia mwanki uyu buraumire kauntine muturi ya Laikipia, kilomita kathumba kuuma taunine ya Timau. Akiri ngari cia kuthithia barabara taunine iji rungu rwa mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri amwe na aturi na kainya ko buru na wiru bunene. Ibetite na mbere buru kumeneria thirikari ya Kawira niuntu bwa utiira mucii uyu buru kwa kaita thaa iu. Tuweze kuokolewa. Tumeweza kusaidika na lori ambayo ilikuwa inatengeneza barabara pale, ambayo imekuja, but imepata moto tayari, imechoma kila kitu. Kuna mtu anaitwa gavana na tuna mtu anaitwa senator, tuna women rep. Wakimbie upande huu wetu wa Timau, wakuje wajue tutashikana namna gani tusaidie huu mama. Weru TV kuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.